Terus arahin bolanya yang lurus, baru tendang yang kencang. Jangan main tendang aja. Iya, Om. Siap, Om. Oke. Oh, tadi abis jemput dari sekolah Budi. Iya. Mah, Budi main dulu ya. Main sama siapa? Sama Om aja. Boleh, Mah? Boleh, tapi jangan nakal ya. Oke, Mah. Ayo, cepet, Om. Ayo. Ayo. Kenapa jalannya pelan banget sih, Bang? Mata saya perih. Nggak bisa buka mata lama-lama. Ya, kalau gitu saya turun sini aja deh. Kan gang 10 masih jauh, Bang. Udah, nggak apa-apa. Saya jalan kaki aja. Berhenti, Bang. Stop. Saya ini takut, Bang. Ntar nabrak lagi. Maaf. Makasih. Makasih, Bang. Bor! Kang Ijo! Prak, toprak, toprak! Bor! Kang Ijo! Prak, toprak, toprak! Bor! Kang Ijo! Prak, toprak, toprak! Si Kasman kenapa sih, Det? Mukanya kok ditekuk kayak gitu ya? Sariawan kali. Sakit gigi kali ya? Giginya mah udah emang dari dulu begitu. Bemo. Tuh kan, mobilnya masih ada. Malah orangnya yang nggak ada. Bang. Bang. Lo nyariin gue ya? Wah, udah di dalam. Lama amat sih ah. Kan dicek dulu, Bang. Bisa kagak lo masangnya? Bisa dong. Ya udah pasang. Ini mau dipasang. Ini Mbak cendolnya. Saya nggak ada kembaliannya, Mbak. Saya nggak ada uang pas, Bang. Tukerin dah. Mbak aja deh yang nukerin. Ya, nggak jadi deh. Mbak! Sini saya tukerin. Man, orangnya udah pergi, situ telat. Beres. Ya benar. Bener dong. Awas biar gue lihat. Oh iya, benar. Ya udah, coba starter. Tuh, bener kan? Makasih ya, Mas. Ini nama dan nomor telepon saya. Saya akan balik lagi untuk balikin uang, Mas. Makasih ya, Mas, Bang. Iya. Amat sih dia. Benar kagak tuh nomor teleponnya? Kalau salah, lo yang rugi. Dad, gue sebenarnya nggak ada maksud marah sama Tini. Cuma tadi gue kebawa emosi. Jadi gue pergi ninggalin dia begitu aja. Ini masalah sepele, Man. Kagak usah dibesar-besarin. Bukan begitu, Dad. Gue mesti gimana mencang gue? Gue mesti ngomong apaan? Nah lo bilang aja undangannya habis. Iya, lo bisa bilang begitu, Dad. Tapi encang gue kan bisa bilangnya beda. Lo kenapa lupa sama gue, Man? Kenapa lo undang orang-orang dulu? Undangan lo habis, bilang aja lo lupa sama gue. Ya udah. Dad, saya ini mau ngomong sama si Kasman. Si itu dari tadi nyelak terus. Kapan saya ngomongnya? Ya elah, Dro. Lo mau ngomong-ngomong aja. Tahun, Dro. Lo mau ngomong apaan sih? Gini, Man. Ini tuh masalah sepele. Situ tinggal bilang aja mancang situ. Kalau situ lupa ngasih undangan. Dan sekarang undangannya udah habis. Beres toh? Tadi kan gua ngomong kayak begitu. Oh, gitu ya? Toprak. Dah elah, ngeliatin HP mulu. Emang ada yang nelpon? Suka-suka gua. Ya lo, gue lagi di pangkalan. Bilangin babe lu, ntar gue siangan dikit ke rumah lu. Iya, siang. Ya. Mending gua nggak ada yang telepon daripada lu ditelepon sama yang lagi kontrakan. Man, mendingan sono bayan sama Tini. Lo ajak si Tini ke rumah encang lo. Lo bilang minta maaf sama encang lo, kagak ngirim undangan. Betul. Biar kata lo kagak bawa undangan, yang penting lo datang berdua si Tini. Lo ngundang langsung ke encang lo. Gue yakin encang lo kagak bakal marah. Betul. Man, lo ngomong dong. Betul. Lo dari tadi betul. Sebelum nendang, perhatikan gawangnya. Terus arahin bolanya yang lurus. Baru tendang yang kencang. Jangan main tendang aja. Iya, Om. Siap, Om. Oke. Min, ini 5 apa 6 ya? 6. 5. Ah, nanya tapi jawab sendiri. Nggak nyambung kan? Kan udah gue bilang itu 6. Nggak nyambung juga.